Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota jamita nanaing si patol hasota di jamita parmingguon songoni di jamita di pertangyangan si ganup minggu di tikion naing patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 2 November 2025 turpukta ima sian Nehemia bindu sada ayat sada sahak ro di ayat 10 sada. Amanginang dukta kas hujahami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Nah berjulu matcaita bodo begion ende dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara ya sekarang dan selamanya. Melodina pe tabu, hata-hatana pe tabu begion. Alay sa sitong na atik na lupa manang nasotak kasbe diboto akan na mangendehon mungkin kadongata mungkin hita ahado lapatan ni na bersaudara. Bersaudara sering didok sehidup, semati, seperasaan, sapakilalaan. Ada sitong na tung serik pita endehon dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita untuk selamanya bersaudara. Alai dalam kenyataannya, dalam faktana. Mauldo teida saunarion persaudaraan ni halak Kristen na persea di Yesus Kristus ala nunga lam ngali holongi tarida jala dangadong be kepedulian. Bahkan sesama gereja pun kadang saling menyalahkan, saling menghakimi. Bahkan di nasa gereja pe, nasa gereja sada ruas ni huria pe, boydo saling menghakimi, saling menguhumi, dangadong kepedulian atau di dia do pandohan dalam Yesus kita bersaudara. Idia do rupani hataridaan na dingolu dalam Yesus bersaudara. Ala tangadong kepedulian. Tangadong rupani tergerak. Laho mangurupi sapakilalaan, saroha, sapikiran. Iman waing nanaing parsiajarata marhite buku ni si Nehemia sahalak pelayan ni Raja Persia. Nama kilala paru kilon ni aka dongan na sa bangso. Saudaranya. Di naung mulak. Di togihon diuluhon si Ezra. Alay dapo imana barita. Taringot tu parngoluon ni bangso Israel. Naung lamdao sian debata. Ala ni ima terhambat maaka perkembangan nasida baik secara fisik dohot moral dohot nunga terdegradasi rupani ngagabe magobe semangat hidup nasida songon bangsoni debata daktaboto ala nileleng na dihabuangan ni gabe nunga masing-masing meroha diri dan adong be manarihon sada dohot na asing dan peduli be aka penderitaan di donganna na mora lam mamora na pogusi lam pogus dan adong kepedulian ima diajak terpuhok kita marhite si Nehemia umbegi baritai ibana gabe marsak situtudo rohana jala gabe doh doi mana marukil kepedulian yang besar ada dalam dirinya ikut merasa terbeban. Zaman sekarang sangat sulit menemukan orang-orang yang ikut terbeban dengan beban orang lain, dengan beban saudaranya. Saat ini ego semakin meningkat, tetapi selalu diajarkan bagi kita untuk peduli terhadap orang lain, peduli terhadap sesama. Ido na didok ni terpukton. Akadongan na sa bangso, di bagaimana barita taringot tu nasida gabi
doh mai bana makilala. Molo di hita batak idok mau makuling ma mudarna. Alai tasukun mahitan waing na sering mandok makuling mudarta. Tohodo makuling marnida paru kilon dohot hamaolon dohot na tinaon ni halak na asing. Ala ni ido parjulu didapoton si Nehemia debata. Tang parjolo ibana lau tu dongan na sabangso. Ala itu debatado imana martangiang mangido gogo asa diurupi debata ibana laho mangurupi bangsoi. Jadi ditangyak tapi memang dang di minggu rogate hita alai ditangyak tapi nunga say diajarhon pangido otta do gogo siad debata laho mangurupi dongat tanah asing. Dang holan dirita tatangyakon, dang holan dirita tasarihon. Alai ikut sarido di paru kilon ni dongata natadok nakin sudah dipersatukan dalam darah Kristus. Nunga sada di bagasan mudar ni Kristus ikon takasmanyan roha na olo tergerak mengurupi songon na pinatupani Yesus berulang kali di padan yang baru tergeraklah hatinya. Tersongonima tergeraklah hati Nehemia untuk menolong. Iben naroi mana tu debata martangiang. Mangido gugu. Asa dilihut debata gugu tu ibana. Laho mangurupi bangsoi. Jala takasdo dihanguluhon ibana tangiang na. Jala takasdo rupani dilihut debata gugu tu ibana. Laho patuluson tangiang na. Jadi tarida maunsian slogan namandok orait labora. Mangula do ibana alai parjulu martangiang do ibana. Dina mangulai ibana huhut do ibana martangiang. Di bagasan sadaha porsiaon ditangihon debatado tangiang ni naposona. Ditangihon debatado tangiang na. Di ayat 4 didok. Jadi dung hubege baritai hudul maau las tumatangis. Margudop pengau pola nania leleng. Jala marpuasa au dohot martangiang diadopan ni bohi ni debata na di surgo. Nikuma. Iale Jahoba debatana di surgo. Hodo debatana timbul jala na sokal. Na toktong marningot padan dohot asin ni roha. Tuhalak na makaholong ibana. Jala na mangraduti akka tonana takasdo diboto ibana tuise di pasahat ibana tangyang na ima tu debata pargogo na suatu dosan naung marpadan tu bangsoi takasdo debata marpadan jala ikut pasauton na dui manang marhitei sepe ditikion saut do padan nai marhite si Nehemia mulak muse ditegihon ibana bangsoi asa marningot bangsa na jinodo na sida. Hidup kembali dalam panggilannya diberkati supaya menjadi berkat. Jadi ahama si buanot tatu jamita si buanot tamata dasdasi maruas ni huriata asa toktong marsitangyangan. Jangan senang melihat orang susah. Jangan susah melihat orang senang. Kepedulian. Rap martangiang. Rap paposon rohata. Di bagsa sisa datangiang na ditangihod debatado akka pangidwata. Jala hombartu padanna. Lehonon na do tuhita na hombartu lomo ni rohana. Pasupasuon na dohita asa gabi pasupasu. Atong tajalo magugu siyan debata toktong asa buhay hita gabi pasupasu. Molo tang rap do debata hita dak terbaik kita gabi pasu-pasu tutorop jolma atong say toktong mata pasahat dirita tu debata di bagasan tangiang jala tapangido gugu asa boy hita gabi pasu-pasu tutorop dongata asa boy hita mangurupi manangyakon na sida mangurupi na sida jala marpos ni roha toktong di pangurupion ni debata omma huidahami ipola ni trupuhon mungkin boy mangurupi hita pamoraho kita di Napatol Hason jamitat tahita.